Punguan Borsak Sirumonggur yang ada di Kampung Lama pun akan tambah semangat. Ditambah kalian itu adalah orang-orang berpendidikan, orang-orang yang, ya, sudah dewasa. Nanti akan memberikan masukan kepada kumpulan supaya maju kumpulan kita ini. Itulah harapan dan doa kami. Terus, biarlah damai sejahtera Tuhan selalu menyertai keluarga kalian sampai kakek nenek. Tuhan segera memberikan anak kepada kalian berdua agar cita-cita daripada orang tua cepat dapat cucu. Amin. Itulah harapan kami. Semoga Tuhan memberkati. Jadi songon i ma di abang nami dison. Dison abang jongjong hami sian punguanta Borsak Sirumonggur na adong di Kampung Lama on. Dipasupasu Tuhan ma abang. Molo ahu mandok nga berbahagia abang. Alani aha? Sadari on ma terakhir anak dipangolihon ho. Jadi molo laho pangolihon anak, nga sai be tanggung jawabmu be. Holan manjalo toru ni boru nama sara nai kan abang. Jadi marhite on abang, sai tamba ma hahipasonmu dohot kakak. Nang songon i ganjang umur di hamu. Sai dilehon Tuhan ma pasupasuna tu tongatonga ni keluarga, sude keluarga pomparan ni abang. Sai saur matua ma abang tu joloan ni ari on. Jadi ndang apala ganjang be sidohonon nami be abang. Adong do dison songon kesepakatanta, i ma panlihatan nang songon i sian tongatonga ni punguan. Kesepakatan bersama do abang on. Jadi tung otik ma nang na godang on, ba las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni tondimuna. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa tititi ma sitogompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na pinatupata, sai godang ma pinasuna. Pabuti ma sidohonon nami. Hata i hata beban. Mauliate ma di Tuhan, mauliate di parsaoranta di bagas partingkian on. Di hamuna keluarga besar, i ma keluarga ni bapatua nami, Pendeta B.F. Sihombing boru Simanjuntak. Ro do gokhon dohot joujoumuna tu tongatonga ni parsadaanta i, i ma parsadaan ni pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, boru dohot bere, saportibi DPC Kota Batam. Hami ma manimpuli di bagas partingkian on, sian ganup-ganup sektor na ro di bagas partingkian on. Mauliate di gokhon dohot joujoumuna. Nangkaning naung dipasahat ni songon kata selamat sian DPAC Kapling Lama, mauliate ma di nasida naung pasahathon songon hata semangat, hata angka selamat di tongatonga ni pengantin di bagas partingkian on. Las songon i do tong di hamuna keluarga besar hasuhuton bolon. Molo tung pe hami mangkatahon di bagas partingkian on di haroronta, sisada ulaon do hita di tongatonga ni parsadaanta i, i ma di pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, boru bere, ibebere na adong di Pulau Batam on. Mauliate ma ari na tiur on, tung mansai las roha, denggan do sude ulaonta. Molo tung pe songon on di haroro nami, di hamuna keluarga saluhutna. Las ma rohamuna manjangkon di haroro ni parsadaanta, di haroro ni punguanta di bagas partingkian on. Molo tung pe tangiang dohot gogo ni na boi sipatupaon na sipasahaton nami, na boi mangurupi ulaonta songon las ni rohanta di bagas partingkian on, las ma roha ni keluarga manjangkon dohot manjalosa. Asa anggiat ma masumasu Amanta na martua Debata marhitehite angka tangiangta saluhutna tu adopan ni Amanta na martua Debata. Las songon i do tong tu hamuna kedua mempelai. Kalau kami dari PBSS DPC Kota Batam, Parsadaan Pomparan Borsak Sirumonggur yang ada di Kota Batam, mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Amin. Segala sesuatunya kami tidak bisa berkata apa pun di sini. Karena apa pun yang akan kalian jalani di dalam rumah tangga nanti, mulai dari ini sampai ke depan, kalian yang tahu. Yang jelas, berserah kepada Tuhan, supaya Tuhan yang memberikan segala sesuatu, apa yang perlu dan apa yang kalian kehendaki, melalui Tuhan memberkati kalian di tengah-tengah keluarga kalian. Kami di sini hanya doa yang bisa kami panjatkan kepada Tuhan, supaya kalian menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang diberkati Tuhan. Tidak panjang lebar kami sampaikan pada saat ini, hanya doa yang besar, doa yang kuat yang bisa kami sampaikan kepada Tuhan, supaya Tuhan memberkati kita, terlebih-lebih kalian mempelai berdua. Jadi, las songon i do tong di hamuna natuatua nami, na keluarga saluhutna, di sibuatbuat nami di bagas partingkian on tumpak na balga i. Molo tung songon i pe annon di patordingna, las ma roha ni keluarga manjalosa, i ma sian PBSS DPC Kota Batam, las songon i pe sian hami ganup marsadasada na rap marlas ni roha di bagas partingkian on. Antong sidohonon ma songon hata ni situatua, sititiman na sigompa, golanggolang pangarahutna, tung songon i pe annon na boi tarpatupa nami, songon tumpak na balga i na boi pasahaton nami, songon silas ni rohanta manumpahi ulaonta di bagas partingkian on. Tuhanta ma anggo na pasahathon di angka pasupasuna.